Tara. Sir Taguda. What? Sigurado ba? Rocket. Kwatip. Ball. Tama yun. Throw. Next time. Okay, tama yan. Ball, palapit ball. Si bola ball. Switch. Yes. Go. Jaro. Yes. Bulat. Ball, just play ball, tip ball. Receive, control, tanaw. Tanaw na, relax, tip. Ibutan, shoot ten. Kayang magkapuan. Derda, sig pass, Sander, quick pass. Sander. Kaya na position nila. Quick pass ka. Lad. Okay. Push. Sabay. Push. Likod mo ko. Go, kaya tip. Hindi magpasingit. Sigurado. Tip, hindi magpa-cover, tip. Hindi magpa-cover, tip. Bola. So, hindi ka mag-spare sa ila ko. Plus 1 ka pero may atras ka. Ball. Klaro. Ball. Take shot. Play. Tip. Play ka muna po kay Sander, tip. Play. Toga Sander, tigs pogi. Tanaw, tip ha. Tip, ako tip. Nice one. Press. Tune. Sak, atak iya mo space pa. Matuk man. Tanawa sa yung pasahan siyan.
for no pogi, Sander, tanawa sila dalawa kung di nakaposisyon. Kung may buho, i-shoot. Round 3, Siva versus Kaya FC. Liraj, tanawa, Tep. Sino lang? Right left. Nag-grobe out to. Right left. Nice one. Angol. Sayang. Ay, ay. Dagang ito. Ay, ayun. Nice one. Anong basa? Nice one. Play. Nice one, Tassi. Imo, Paul! Kaya, Paul! Reset. Drop. Pitay. Gol. Rocket! Nice pass! Kaya! Foul. Leon! Lip! Gitangil! Pass! Uy. Oh, nakalo. Damay versus Dako. Paul, press ka na, Paul! Sila gamay. Bander! Uy. Baba, depensa! Brad! Island! Tabag din! Dili! Balik lang! Okay, nice step. Kaya step. Cross! Nice. Tulog! Recover tap! Inalig sila, recover lang, sige lang. Kaya na.
13 minutes, 7 minutes lang. 7 minutes. Wide tape. Clear ball. Ibot! Ay! Sayang ni Reds! Sad. Dipinsa mo. Jits ka dipinsa. Bilis ka dipinsa. Prepare. Tukol di adong ha. Ayaw, di na ako gusto kasi patakag. Ano, shadow lang. Tadi ko gusto mag-ambak-ambak ka diya. Ha? Okay? Kung magsulod ka na si Coco diya sa ito nga. Magsulod si Coco diya sa ito. Paminaw. Magsulod si Coco diya. Ikaw mag-cover sa sa likod ni Coco. Ha? Oo, masaka si Coco. Anong kaon yung tao diya sa ito nga. Diba? Ikaw pero nakitao diya. Sige lang, okay lang kung na yung tao. Basta i-cover lang ang tunga ni Coco. Dili lang ka mga ito sa likod ni Coco. Half lang, 50 lang. Okay? Tapos ukol, bangga. Okay? Brendan! Wait. Sudah kontrol. Yes! Ayay ka. Pasa. Yes, good one, Brendan. Good one. Bangundan. Tawa namatay. Dar control. Ben. Kunin mo si Lirad sa left ka. Okay? Tapos mag-help ka din depensa ha. Radab, kumitab. Radab, banggadab. Liraz. Sabrek. Ha? Mag-help ka din depensa ha. Sab. Left wing! Wala pa! Kairi! Ref, sab! Ref! Sab! Go! Counter lang ko! Baba! Ge, dipinsa ka lagi. Ge. Pugi. Dipinsa lagi. Ge. Dipinsa ge. Sabay ka na dipinsa ge. Go Kairi, good one. Good one, dab. Go, Jim. Good Jim.
time. Left, kasi pa left. Buta rito, buta. Go, dito nga. Position yung left ko. Carry, run. Wap, basta masipa siya. Kaya, dito ka. Panig ka. Kaya, ayos pa. Good, sige, babalik. Very good. Carry, drop carry. Bilis. Go. Keep. Locos United, U15, please proceed to the field outside. Again, calling the attention of the Locos United, U15, please proceed to the field outside. Sulod ko si Kwan. Pinsa taro dira ha. Pinsa na. Go, Kyrie. Kaya, Ray. Ayaw pa ang ulit tayo. Takbo. Ayaw. Kele, ikaw diri, Kele. Gusto mag-throw, gusto. Buwakin. Sulod, pasok. Kuya, pasok. Yan. Sura na mabot, tira ha. Tira, ball fight. Ya. Agaw, Kyrie. Win the ball. Kyrie. Sub. Basta. Apa, tarawang bola. Der.